فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, المبتدأ والخبر аьлла. ТӀаккха мубтада хабарх лаьцна дуьйцуш ду вай. الأمثلة, масалш. التفاحة, Ӏаж, حلوة, мерза бу. الصورة, сурт, جميلة, хаза ду. الجري, вадар, то есть бегъяр, مفيد, пайдехь ду. القطار, цӀерпошт, سريع, сиха бу. النظافة, цӀеналла, واجبة, важиб ю, важиб ду цӀена лелар. الأرض, латта, مستديرة, гобина ду, так, круглый ду. البحث, то есть горга ду, гобина ду боху. البحث: الأمثلة السابقة كلها جمل. ХӀинца вай йийцина йолу предложенеш, масалш, уьш шаерг предложени ю. وكل جملة منها مركبة من اسمين. И ши предложени, то есть и предложени хӀора а шина дашах хӀоттаелла ю иза. والاسم الأول في كل جملة, дуьххьара йолу исма хӀора предложенехь а, هو الذي ابتدأنا به الجملة, цунца дӀайолийна вай предложени. فهو لذلك يسمى مبتدأ, цундела цунах мубтада олу, то есть шеца предложени дӀайолийна йолун дела. وإذا وضعنا إصبعنا على الاسم الثاني, вай шолгӀа йолу исман тӀе пӀелг биллича, масалан, التفاحة حلوة аьлла, эцу حلوة тӀе пӀелг биллича вай. في كل جملة, массо а предложенехь, فأخفيناه عن نظرنا, вай гарх вай къайла а яьккхича и шолгӀа йолу исма, وقرأنا هكذا, вай иштта дешча, التفاحة، الصورة، الجري аьлла. فإننا نتحير, тӀаккха вай хьере хир ду, ونسأل أنفسنا, тӀаккха вай ваьшка вай хоьттур ду, ما شأن التفاحة, тӀаккха Ӏаж, сурт, وما شأن الصورة، وما شأن الجري, тӀаккха сурт а, вадар а, не хӀун ду церан, хӀун болх бу церан? То есть мерза бу иза, къаьхьа бу иза, хиланза бу иза, хилла бу иза. Ӏаж, масалан. Иштта сурт, иштта вадар, ца хаьа вайна цунах ала гӀертарг хӀун ду. ولكننا إذا رفعنا إصبعنا وقرأنا هكذا, амма вай тӀебиллина болу пӀелг шолгӀа даш тӀера дӀа а айбина вай иштта дешча, التفاحة حلوة، الصورة جميلة، الجري مفيد аьлла, иштта вай дешчи, استفدنا, ткъа вай пайда оьцу, فائدة تامة, кхоччуш болу пайда, то есть кхоччуш ала гӀертачух кхета вай. وجمال الصورة وإفادة الجري. والذي أفادنا, ткъа вайна и пайда белларг, и маьӀнах кхета, предложенех кхета, и муьлха дош ду? هو الاسم الثاني, шолгӀа дош ду-кх иза, في كل جملة, хӀора предложенехь. هو الذي أخبرنا, и шолгӀа дош ду вайна дийцинарг, بحلاوة التفاحة, и Ӏаж мерза хилар а, وجمال الصورة, сурт хазалла а, وإفادة الجري, вадаран пайда а, и вайна дийцинарг шолгӀа долу дош ду, шолгӀа долу цӀердош ду. ولذلك يسمى الاسم الثاني, цундела шолгӀа долчу дашах олу خبرا аьлла. То есть вайна хьалха лаьтташ долчу дашах лаьцна хабар дийцинарг цо вайна. Цундела хабар олу цунах. ТӀаккха وإذا تأملنا آخر كل اسم, вай ойла йича хӀора а тӀаьххьара лаьтташ йолу предложенин, من الاسمين, шина дашах, في كل جملة من الجمل السابقة وجدناه مرفوعا, вайна и карадо марфуӀ дина, то есть рафӀ дина карадо вайна иза. القاعدة, правило. المبتدأ اسم مرفوع في أول الجملة. Мубтада иза хӀун ю? Исм ю иза шена рафӀ дина. То есть рафӀ дина аларца юкъара дели мансуб, мажрур. في أول الجملة, предложени дуьххьара лаьтташ йолу. Хьалха предложенехь лаьтташ йолу иза мубтада олу цунах. Исм аларца фиӀл юкъара эли вай. ФиӀл хьалха лаьтташ хилча, цунах мубтада ца хуьлу. الخبر, хабар хӀун ю? اسم مرفوع. Иза иштта исм ю, шена рафӀ дина, мубтада санна. يكون مع المبتدأ, мубтада царна хуьлуш ю, цунца цо хуьлуьйту вайна جملة مفيدة, пайдехь йолу предложение. Хьан хуьлуьйту цо вайна. القاعدة، تمرينات. Заданиш. Дуьххьара йолу задани, тӀаккха хӀора а предложени юккъера мубтада, хабар хьадаккха боху, билгалде мубтада, хабар муьлха ду. ШолгӀа йолу задани, хӀора а тӀаьхьа йогӀуш йолу цӀерашха, тӀаккха асмаашха, царна оьшуш долу, цаьрца догӀуш долу хабар тӀе а тухий, предложени е боху. КхоалгӀа йолу задани, тӀаккха иштта хӀора а бухадаьхкина йолу цӀераша, царна мубтада, цаьрца догӀуш долу мубтада тӀе а тухий, предложени е боху. ЙоьалгӀаниг а, كون أربع جمل من الأسماء الآتية بحيث تضع كل مبتدأ مع الخبر المناسب له. ТӀаккха йиъ предложени ялае боху тӀаьхьа йогӀуш йолчу эца цӀерашах. Мубтада а, хабар цхьаьний догӀуш долу, мубтада а, хабар вовшах догӀуш дерг харжа а харжий. ТӀаккха пхоьалгӀа задани: اجعل كل فاعل في الجمل الآتية مبتدأ وأخبر عنه باسم يؤدي معنى الفعل الذي في جملته. ХӀинца хӀора фаӀил предложенехь йолуш йолу. Цунах мубтада де боху. Цул тӀаьхьа эца мубтадаах фиӀлан, хӀинца эца фиӀлан, цунна смысл, цунах хабар де боху. Масалан, يفترس النمر аьлча. النمر مفترس. يحضر المسافر аьлча, المسافر حاضر бохуш, иштта. ЯлхолгӀа задани, пхиъ предложени ялае боху, хӀора предложени мубтада, хабар долуш. Пхиъ предложени ялае боху ворхӀолгӀа заданехь. Пхиъ предложени ялае, хи цунна куц хӀоттош. ТӀаккха эца пхиъ предложенехь الماء бохуш долу дош мубтада хила дезаш ду. Иштта пхиъ предложени ялае, котаме куц хӀоттош. ХӀора а предложенехь и котам мубтада хир йолуш. تمرين الإعراب. ХӀинца иӀраб дар. نموذج: الحجرة نظيفة, чоь цӀена ю. الحجرة مبتدأ مرفوع. МарфуӀ ала деза. نظيفة خبر مرفوع. ТӀаккха заметь дина кхаьш. الحجرة артикльца хуьлу, نظيفة неопределённый хуьлу. Хабар. أعرب الجملتين الآتيتين. ТӀаьхьа догӀуш долу шина дешан иӀраб де. السيارة سريعة، القط ألوف аьлла ду. КхидӀа. الجملة الفعلية. ТӀаккха хӀара глагольное предложение ю яра. أمثلة, масалш. لمع البرق. То есть къес къегира. عوى الذئب. عوى. УьгӀира, угӀар ду-кх иза. Борз уьгӀира. يسقط الثلج. ОхьадогӀуш ду ло. يشتد, чӀагӀлуш ду, البرد, я чӀагӀлуш ю шело. اقطف, даккха, الوردة, зезаг. خذ, хьаэца, الكتاب, жайна. البحث, предложение, хӀинца бахьс ю. نعرف, вайна хаьа, مما تقدم أن كل مثال من الأمثلة السابقة يسمى جملة مفيدة. Вайна хаьа хьалха дӀадаханчух, хӀора а хӀинца эца масалшкахь йина йолу предложенех جملة مفيدة олу. ХӀунда олу? لأنه تركيب يفيد السامع فائدة تامة, хӀунда аьлча иша вовшахтохар ду, ладугӀуш волчунна пайда луш, кхоччуш. وإذا تأملنا هذه الجمل, хӀинца эца предложенеш вай ойла йичи, وجدنا كل واحدة منها, цу предложенех хӀора а вайна карайо, مركبة, ша вовшах хӀоттийла йолуш, ша состоится деш йолуш, من فعل وفاعل. ФиӀлнах а, фаӀилах а. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة بفعل. ТӀаккха хӀора предложени а, эцу предложенешах дӀайолийна ю фиӀланца. И фиӀланца дӀайолийна йолчу предложенех олу, ша общий предложенех олу, تسمى جملة فعلية олий. قاعدة: كل جملة تتركب من فعل وفاعل تسمى جملة فعلية. ХӀора предложени а ша состоится деш йолу, ша хотталуш йолу фиӀлнах а, фаӀилах а, цунах цӀе йоккху جملة فعلية олий. تمرينات. Заданиш, дуьххьарниг. Предложениш язъе боху. جملة فعلية язъе. ДогӀуш долу фаӀил дуьллуш тӀаьхьа хьахийна йолчу фиӀлнашна. ФиӀлнаш хьахийна бухахь, хӀинца цунца догӀуш долу фаӀил дилла деза-кх. ШолгӀа задани. ТӀаккха جملة فعلية язъе боху. Эцу предложенехь хӀора исма а фаӀил хила дезаш ду, яхана, то есть и яхана хан хила езаш ю-кх. ХӀора фаӀилна, фаӀилш хьахийна ду, хӀинца цу фаӀилшна яхана хан яло еза-кх. الهلال яхана хан йолахь. الديك цунца йогӀуш яхана хан йолахь. КхоалгӀа предложени. كون جملا فعلية يجيء فيها كل اسم من الأسماء الآتية فاعلا لفعل مضارع. Кхузахь фиӀл мудариӀ йилла еза. Лакхахь фиӀл мади яра, кхузахь фиӀл мудариӀ йилла еза. Иштта йолу йолу задани. جملة فعلية язъе боху. ХӀора эцу предложенехь исм мафӀулун бихӀи хир йолуш. То есть хӀора исма, хӀинца тӀаьхьа хьахийна йолуш йолу исмнаш, الغنم، القطن، المريض، الباب, уьш мафӀулун бихӀи хир йолуш предложени е боху. ПхоьалгӀа: ائت بثلاث جمل فعلية فعلها ماض. Кхо предложени ялае яхана ханца. وبثلاث أخرى فعلها مضارع. Кхин кхо ялае фиӀл мудариӀца. ЯлхолгӀа задани: пхи предложени ло, тӀаккха جملة فعلية йолуш, тӀаккха хьенах касаться деш хила езаш ю? Буьрках. Кхин иштта пхи предложени ялае, иза дарраджа, то есть велосипедах касаться деш йолуш. الجملة الاسمية. ХӀинца именное предложение. الأمثلة, масалш. الدار, хӀусам, واسعة, шуьйра ю. Дар женский род лоруш ю. Цундела واسعة аьлла. الجو معتدل. Хенан хӀоттам юкъ барамехь бу. Погода. الغبار, чан, ثائر, айелла, гӀаьттина. الشارع, тӀаккха урам, مزدحم, адамца я машенашца буьзна бу. الطريق, некъ, ضيقة, готта бу. الفأرة, дахка, مختبئة, дӀалечкъа бу. البحث. الأمثلة السابقة كلها جمل مفيدة. Яхана йолу предложение, то есть масалш, иза дахкийна долу, ша еш пайден йолу, пайда луш йолу ладугӀучун иштта предложенеш ю. وكل واحدة منها, иза предложение хӀора а, مركبة من اسمين, шин цӀарах ю. Состоит из двух имён существительных. أولهما مبتدأ, дуьххьарниг мубтада ю, والثاني خبر. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة باسم. ХӀора эцу предложенех исманца дӀайолуш ю, цӀардошца дӀайолуш ю. Цундела تسمى جملة اسمية. جملة اسمية олу цунах. Вукхунах جملة فعلية олура глаголца дӀайолуш ерг. ЦӀарца дӀайолуш ерг, цунах جملة اسمية олу. القاعدة, правило. كل جملة, хӀора предложение, تتركب, ша хотталуш йолу, или состоит деш йолу. من مبتدأ وخبر, мубтадаах, хабарах а, تسمى, цунна цӀе йоккху, جملة اسمية аьлла. تمرينات, заданеш. Дуьххьарниг. ТӀаккха предложенеш буха яьккхина йолу исманаша, царна цаьрца догӀуш долу хабар дилла боху. Хабар хьадала деза. Мубтада дӀадиллина ду, цигахь хабар дала де боху. Иштта боху. ТӀаккха хабарш хьадаьккхина ду, хӀинца царна цаьрца догӀуш долу мубтада дилла цига. حلو, мерза аьлча. Цуьнца догӀуш долу хабар дилла, мубтада дилла цига. ШолгӀа задани. ТӀаьхьа даьхкина долчу дешнашха предложени е. И предложени хила езаш ю мубтадаах, хабарах. КхоалгӀа задани. Пхиъ предложени, ялх предложени язъе боху исмия йолуш. Ткъа мубтада хӀора шина предложенехь, то есть ялх предложени ю, шиш предложенехь цкъа адам хила деза цигахь, юха хьайба хила деза цигахь, юха хьала йолчу растени хила еза цигахь мубтада. ЙоьалгӀа предложени. Хьакъасте боху. Жумлатул фиълия, жумлатул исмия. Хьакъасте хӀокху тӀаьхьа даьхкина долчу масалшах. Царах жумла исмия муьлха ю, жумла фиълия муьлха ю. Цул тӀаьхьа билгалдаккха боху цигахь мубтада а, хабар а билгалдаккха, фиъла а билгалъяккха, фаӀила а билгалваккха. ПхоьалгӀа задани. ТӀаккха حوّل الجمل الاسمية إلى جمل فعلية. ХӀинца жумла исмия хьаялийна ю кхузахь, الولد نائم аьлла. ХӀинца цунах жумлатун фиълия е боху хьоьга. Масалан, ينام الولد. البحر هائج аьлча, هاج بحر бохуш. Иштта. ЯлхолгӀа задани. Жумла фиълия, иза жумла исмия яккха боху. Лакхахь наоборот дара, хӀинца кхузахь наоборот. ضاع المفتاح аьлчи, масалан, المفتاح ضائع бохуш. تمرين في الإنشاء. أجب عن الأسئلة الآتية. ТӀаьхьа догӀуш долчу хаттаршна жоп ло, بجمل تامة, кхоччуш предложенешца. وبين, билгалдаккха, نوع كل جملة, хӀора предложени кеп, تجيب عن بها, ахь жоп луш долчу предложени. То есть исмия ю иза, фиълия ю иза. Цу тӀехь тахана тоуьйтур ду вай. والحمد لله رب العالمين. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى.